rakíye, onorar dua Allar rahmot, añí gom así. Onorar muúntu kessú hotá hoibólla ekkána gorí ailam niya báiyain. Bec kom óileyo mazorot. Te ehón de social mediar hálot añára beggúne dekír, macállah. Añárattún ehón Mog bazi ókkol, bodda ókkol gorá foredde enkelab. Enkelab mani bodola lon. Enkelab mani bodola lon. Toi añára ehón goríddi ektelaf. Ektelaf mani ezonore ezone attack goron. Enkelab mani bodola lon. Ektelaf mani ezonore ezone attack goron. Hotá diniyane dilam ikká, enkelab adde ektelaf. Te Allar saite, Allar saite añára fariram hoile, añára zodi se ze amiror etaator mazé añára así, añára amir sáb hoódde ibare beggúne ador diya gorí de, edún social mediar mazé ektelaf ódde, hotábattiri baredde, ezone hoódde ibá gom, ar ezone hoódde ubá gom, ar ezone hoódde bor bái gom, ar ezone hoódde cóñço bái gom. Toi añára zodi se híbare, híbar etaator mazé ham goríram hoile, íba iyede hono folanare nosom, dosonare nosom. Cáyot íba gura fua ók, cáyot bura manúic ók, cáyot centar finda ók, cáyot centar sára ók, cáyot fucát tákok, cáyot fucát sára ók. Toi añára ehón uggúa zibá noiya goríyaré ektelaf cúru goríra, yián munaseb noór bála mor bái. Toi amiror etaator bútore tákiyaré ham gorér hoilé, amir sábe ziyán hoiyé híyan maner hoilé, híba iyede dawot di raikké. Zibá aibó aiyók, hala óile ók, ranga óile ók, baçí óile ók, lamba óile ók, añárar doroza 24 gónta kúla. Onora añárar fúañti juáin óiyaré ham gorí faribá. Ar zodi se añárar loi juáin óitto mone nohoilé, onoráttu ziyántu cákuwác lage híyantu yó gorí faribá. Toi zeéne fari héene añárattún dhál di fari, dou di fari, súri di fari, átiyar di fari, lorí di fari, kélar dhakko loi fari, zeéne fari héene añáráttu Arkan yiánor mazé cánti adde aman aníbar kucíc gorá foredde, beggúnottú mili zuli ari. Tóile ehón social mediar mazé cáptaye ekkán ekkán toufik bodole. Ar noóile mace ekkán, ar noóile dui cáptaye ekkán, ar noóile cáptaye ekkán. Toi añára toufik bodolar mazé ar hoto bosór tákiyum báiyain, ikká de ikká goitté goitté añctó 10 bosór, 12 bosór fúrai giyé goi. Aij foijjonto añára toufik sóiyi gán dóri no fari, toufik bodolar mazé táki goi. Onoráttu kéyal asé né hozani, kéyal asé né hozani. Arkanor mazé age cúdin óile kuwa óiye to, bodda bodda ziín hodún mosítor kuwa, yáto farar bútore uggúa kuwa táke de kuwa óiye to. Kuwa óiye bolla zodi se murubbi kerame ejazot diye, idda hoilla ar noóile furu kuwa óiye, yáto cúkkurbaré, yáto cónibaré, yáto roibaré, en hoilé zattú ziyán asé átor mazé híyan loiyaré aiccó en hoóde. Héçe kiyé góra loi zar, kiyé decci loi zar, kiyé búl loi zar. Ebbe no faredde íbaye zanga óile loi zar. Faní gín icca óile mor zanga óile, aré mas óile dóri faribó en hoi. Tóile ze zettú fare héttu kucíc goríyaré hoddá loi, góra loi, decci loi zaiyaré kuwa híbar faní fúraibolla beggúne sólluk goríyaré zaduwa. Te hotá onno de ki, decci kella no anos, búl kella ainnos, búl kella no anos, hoddá kella ainnos, hoddá kella no anos, zanga kella ainnos. Toi zibáye zodi, zibáye ejazot diyé kuwa óiye bolla, zibáye mocora gorí, zetará mocora gorí hoiyé hotá híyan. Toi híbar hotágan añára manilam niya, hítarar hotágan añára manilam niya. Zattú ziyán asé yían aintó hoiyé duwa. Faní óiye bolla, yían baba dongkol niyóille, mecin niyóille. Age de áte óiye to de. Toi ubattú uggúa gura deci asé, gura deci báli aiccé. Híba yó modot goríbolla, faní hísibolla, faní honó dilla kuattú niyalai felibolla niyot yían gorí ar aiccé dé. Yá yó zettót mazé, Arkan hoóde yían, Arkan buli no, sára Borma ziyán asé, Borma yían ehón báza mikká ói giyé goi. Toi dhól foijja bana giyé goi, hone hottú dórer, hone hottú larer, hone hottú marer, hone hottú keén goríbo no hone giyé goi. Ze zettú farer héttu gorér, ze zettú faribó héttu goríbo. Toi añáráttu híyan hók no bone de, añárár gua ek lombor, fólana dui lombor, dosana tin lombor, tosana tin lombor, iín hoibólla añáráttu hók no bone, bálla báiyain. Añára ziín hodún ehón social mediar mazé noiya gorí aré propaganda goríra, ektelaf gorír. Te farir buli meherbani gorí e ektelaf fánor moudu bodoli dile gom óibo. Toi añára enkelaf gorír de no, hálot saidde eriya, social mediar mazé zedur Rohingya báiyain asé eriya. Añára beci issá ektelaf gorír de dehá zar. Laillare halaiya dei no farir, halaiyare lailla dei no farir. Baçiware lambaiye dei no farir, lambaiye baçiwa dei no farir. Añára hondilla somaji óilam de, hondilla ettefak tuaidde. Hondilla ettefakor rosi hoóde yían añára tuaidde. Ettefakor rosi añárar gar bazaiya bazaiya dhuler. Tóile añára rosi yían dórir niya, e buli aile ikká théla marir, o buli aile ikká théla marir. Ar hondilla gorí aré añára ettefak hoóde yíanoré ainto saidde. Ze ziyántu fare, híyantu goró. Ektelaf félai diya foribó. Beggúne zettót mazé enkelaf gorír en hoiyaré laimmi, social mediar mazé maa boinor bodololla, mosjid madrasar bodololla, koborstanor bodololla, añárar dinor bodololla, añárar maa boinor cóhid goijjé de inor bodololla, añára zettót mazé enkelaf gorír en hoir, mor muhtarom báiyo ar dustó, añárattún ektelaf ziyán asé yían félai diya foribó. E zibá uggúa les tana-tani, théng bari mara, folana farar, dosana farar, folana elakar, dosana elakar, ziín hodún attack foida óriya, hár ekkán hotát. Ehón social mediar mazé ezzonottún aró ezzon hom no. Te añáráttu fonná hom óileyo, macállah, añárár koum ibáttu gun giyan beci. Kiyé gune gorér, kiyé giyane gorér, kiyé bole gorér, kiyé hotáiye gorér, kiyé duáiye gorér, kiyé hékmotor bútore tákiyaré gorér, kiyé ende antas gorí gorér. Te Allar rahámot, añárár Rohingya koum ibá sáda sidá koum. Buzaiya zaiyaré hoilé, ói niki bái, en hoiyaré hotá yíanor mazé louṭaiyaré aiyé. E hátkana óile mane, cótot mazé 70% mane fare, uggúa maincóre buzaiya zaiyaré hoiyé. Toi ettefakor sáte íbaré normiyotor sáte buzáiye hoilé bái íbaré buzái fare. Toi bicí dóro goríyaré buzáiye hoilé ezzonoré ezzone buzíto nosá. Tuñí kiyólla eén zanoiyó, tuñí kiyólla eén buzóiyo, tuñí kiyólla eén manoiyó hoiyaré uggúa noiya goríyaré ektelaf óido. Te Allaré saití, Allaré saití farir hoilé, ze bái zeddúrot así riya, añárár ziyán ekkóda ehón ektelafi fítorot asé, e añárár ektelafi fítorot yíanoré bodolonnán zar zar bote tattúrattu ehón foroze ainor dil mikká óiye, Allaré saití, Allaré saití thana-thani nogorí. Toi ze ziyán gorér híyan taré goittó di. Ehón mesal ki tor por foóir isar mesal dilam bani riya. Tui bul loi kiyólla, tui bul loi kiyólla aiccós, tui hoddá loi kiyólla aiccós, tui dula loi kiyólla aiccós, tui lai loi kiyólla aiccós. Yían hoibálla húnibar hók no bone. Zattú ziyán asé híte híyan loi aiccé dé. Hítar moksud óilde ki, kuawattu fanigín loiyaré baár gúli félai don. Amottor noiya faní niyóre dé híinoré estemal gorón. Te Allaré saití, Allaré saití ze ziyán aníba anók gúni. Farir hoilé meherbani gorí añára ekzon loi ekzon ektelafi nogoijjúm. Toi ektelafi yían bicí dhoóñr cis. Koum bicí duré fori giyé goi, aró duré fori zaiboi de yían dehá zar. Ujutor bútore tákiyaré nizoré nize sobor gorí, sobor hoóde yían dhoóñr cis. Toi añáráttu sobor ekkán hom ó, Allaye beggúnoré soboror maddara aní douk. Incálla beggúne sobor goríyum, fañs ottó nomás foriyum, Allar hañsé.